Сау бол, джаным. Экисини муратлары да къабыл болсун. Биз да узакъда къалмазбыз. Кёлюгюз, танышдыр элни, таныт бизге кимле болгъанын. Биз Байдымат, блогер Байдыматыбыз. Биз бюгюн Элкъанланы Хызырны джашы Ширинбий хаджини юйюне келгенбиз. Хаджиликге баргъанды? Конечно. Ту, машалла. Ширинбий хаджини юй бийчеси Семенлени Халитни къызы Кулизар, атым атлы. Охо! Балдан татлы. Балдан татлы. Ширинбий бла Кулизарны тёрт къызлары бар да. Беш. Машалла. Беш къызлары бар. О, беш къызлары. Беш къыз барды, беш къызны да бергенле, къутулгъанла, чалмандан чыкъгъанла. Ту, машалла, ту, машалла. Энди кёзюм тутукълагъа айланнганды. Ту, машалла, ту, машалла. Кулизар, ахыр балачыгъынгы къачан, къайсы джылда дуниягъа кёргенсе? 1990-чы джыл. Мени къолумда бёлегенме да ол сабийни. Роддомда, эсинге тюшюрюп. Вот. Аны аллында да 78-чиден башлап ол джылгъа дери бармы сабийле? Конечно, бар. Ма аланы барысын да бёлеген этгенме, сабийлеринге менден салам айтып, Байдымат сизни менден алгъа джаланчыкълай къолуна алып бёлеген этгенди, къойнума келтирип берген этгенди сменаларында деп айтма бусагъатда эл эшите. Ансы эл билмейле Байдымат ким болгъанын. Ширинбий бла, джокъ, хаджи бла Кулизар алгъышда айтылып бир юйдегени ёсдюргенле. Машалла, машалла. Аллахха минг да шукурла, адеп да, намыс да, джорукъ да, джол да тутхан беш къызны ёсдюрюп, беш къызны да тышына бергенле. Ту, машалла. Тюбеген, баргъан джерлеринде да алгъышда айтырыкъча бир юйдегиле болуп джашайла. Ту, машалла, ту, машалла. Да, Ширинбий, шо бир айт, ма элде, къалай айтайым, чынлы орунлада да ишлегенсе дейим, сёзден, ну, бош алай ишчи болмайын, тамадалыкъ этгенсе. Къаллай ишледе ишлегенсе, эм алгъа кел, къаллай юйдегиде ёсгенсе, къалай ёсгенсе, не окъууунг бар эди? И андан сора ишлеге бир кёч. Хапар бир айт Къарачайны юсюнден, ма бу джангы элни юсюнден. Да атам халкъ бла бирге аскерге кетгенди мени, 41-чи джыл. Анам бла кесим къалгъанма. А къайсы джыл туугъанса сен? Мен 1933-чю джыл туугъанма. Да тохта, сора сен кёчгюнчюлюкню сынагъанса, не? Сынагъанма. Эсинге аны бир тюшюр, болгъан сёзню да къоябыз. Къалай джашай эдигиз, къалай аскерге кимле кетдиле, немсала къалай келдиле, не кёргенсе, не сынагъанса, кесинг сынагъанны, кесинг кёргенни бир хапар айт, ол тарихли ишди. Тарихди ол. 1941-чи джыл къазауат чыкъгъанлай, Терийем биринчи акъгъанланы адамлары кетген десем. Телевизорну бир джукълатып кел, келин сен. Эм биринчи акъгъанланы адамлары кетген десем, уаллахи, антым ёлмем. Чыкъгъан джылында огъунакъгъа, ма былай джай чыкъгъан эди къазауат. Чыкъгъанлайына, ма бу къапакъ башына джыйып, машиналагъа олтуртуп, джашларыбызны, почти элни джашын бир кюн ашыргъан эди. Аллах, Аллах. Ну, сабий эм мен былай, ол, бу деп, неме этерча. Айтама, халкъны эсинде этип кетген. Ол бюгюнча эсимде, кёзюмдеди. Джашла кетдиле, къартла бла къатынла, сабийле къалдыкъ. Къарт атам сау эди, къарт анам сау эди, атам эки кече сау эди, мени да сёз ючюн. Кесимден хапар айтсам. Алай тургъанлайыкъгъа, энди ол джыл, бу джыл деп къатышдырлыкъма, айталлыкъ тюлме. Хахай атылгъан этгенле да, андан сора бир талай замандан Чууанадан атыла эди. Ошкок, окъ. Бери бу джанына. Ма мындан бери атыла эди. Немецле андан бери атып тургъан. Ма Чууанадан. Немецле бери ата эдиле? Чууанадан бери джолгъа ата эдиле. Ма. А неге ата болур эдиле? Ала адамлагъа тиймей эдиле да, къазауат этмеген, аскерчи болмагъанлагъа тиймей эдиле. Тейри, аланы биз билмей эдик. Экинчи кюн къартладан мен чыгъып къарамагъан эм, ётюрюк къарап, мени анам джукъгъа джибермей эди, юйден эшикге да чыгъармай эди, къарт анам, къарт атам, къайдам, анам. Экинчи кюн обозну кюйдюрюп тургъанла, былай айтайым, обоз баргъанды да, Сарысюзден ма бери обоз, былай болгъанды. Советские солдатла отступали. А немцы Чууанагъа минип, андан бери стреляли. Солдатлагъа атабыз деп, элге атып тургъанла. Ну, элден ачыгъан адам болмагъан. В общем, ол кюн, ол кече ёлген деп, мен адам эшитмегенме, ётюрюк харамды. А былай Былайда хоншубуз Елкъанла Назрет аскерге кетген эди. Алада бар эди подвал. Бизде подвал зат джокъ эди. В общем, бу тёгерекде, бу юч-тёрт юйде подвал джокъ эди да, аланы подвалгъа джыйылгъан эди кече. Тангнга дери от, къазауат да барды, окъла да келип, ма алай подвалны аллына алла. Тюше энди. Юй кюйгенде деп да эшитмедик, джукъ да эшитмедик аллай зат. Ну, окъла ма алай кесин кёзюп, къызыл окъчукъла ма былай подвалны аллына алла тюше эди. Танг атды, атылгъан да тохтады. Примерно энди бу сагъатда, мен ол сагъатда сагъатха-магъатха къарайгъан болмаз эдим, билмейме, в общем. Сагъатыбыз да болмаз эди там. Вот. Ну, кюн бери тийген эди, бери чыкъгъан эди, бери немеден. Сагъат 9-му бола эди, 10-му бола эди, 8-ми бола эди, къайдам, в общем. Адамла чыгъып башладыла. Чыгъып башлагъан эди, мал башы тап эди. Сора хай-хуй, хай-хуй, хай-хуй болуп, лемис да къуюлду, в общем. Мотоцикл да бар, башха машина, окъ-сокъ, тюрю-сюрю да бар. Сёзюн ангылагъанынг джокъ, башын ангылагъанынг джокъ. В общем, къычырыкъ-сыйыт, мотоцикл къуру. Келип, бизден къалгъанланы да этген болур эдиле. Былай къапакъ тюбюнде джашайды, къарт атам джашай эди. Бу сагъатда киши да джашамайды ол юйде. Тартып воротасын бери ачып, къатырланы ийдиле бачхагъа. Бюгюнча, бюгюнча эсимдеди. Къатырланы ийдиле да, сора бир къатыр келип, бу сагъатда къатырла къатыр тюлдюле, быллай къатырла тюл эдиле ала. Атдан уллу эдиле. Къатырла атдан уллу. Къатырла атдан уллу эдиле. Тоба, тоба, тоба. Къулакълары да уллу, къуйрукълары да узун, атча. Тоба, тоба, тоба. Ала пушкаланы немелерин тарта эдиле. Тартхан эте эдиле, не? Заводда, в общем, не айтса, Венгрияны заводуму дейдиле, не, шо ол сагъатда былай къулагъыма чалыннган, в общем, ол заманда бар эдиле да, къартла аллыкъда. В общем, племенной, керти неме, джюкге джарагъан къатырла эдиле. Тяжело бозла. Тяжело бозла. Мазаллы затла. Келип бири, эрик терекчик бар эди, былай, былай болур эди, базыкъ болур. Эрик терекни келип тюбюнден къабып, бери тартханында ёрге, къабугъун ёрге дери алгъан эди. Ох, ох, ох. Къадыр. Бу эсимде, бу къара, ол къалгъаны. Сейирсинип. Сора къарт атам, в общем, была озуп кетдиле деп, былай кесича бир аман сёзю да бар эди, аны да айтып, къызыл таягъы бар эди, былай токъмакъ таягъы, аны да къолуна алып, тербеди былай. Ма былайда юйюн чачып кетдиле. Къарт атам эгечини юйю бар эди. Этаж тюл эди, тюбюн былай кётюрюп этген эди да, отун зат джыя эдиле тюбюне. Энди былай игирекге санап, былай ышыгъыракъгъа да санап, тапха санап къоннган болур эдиле. Былайгъа басыннган эдиле, в общем, келгенлеринде. Немсала. Немсала ол юйге. Алай ары тербеди да, мен а къарт атамданмы къаллыгъым, мен да этегинден тутуп келдим. Келдим да сора: «Къадыр, эрик терекни хам-хам-хам, гъырт-гъырт», — деп, былай ёрге-ёрге алай этди. Ну, ол немсалы. Локъман да. Локъман. Ол немсалы, бу сакъалы да ма былайына джетген. Немсалны сакъалы? Огъай, бизникини. Къарт атамы сакъалы былайына джетген киши. Энди къарачай бёркю бар, башында немеси бар, шымы башы бар, джарашып. Таягъы да къолунда. Сора не дейди бу, деди болур эди, былай бир неме, бир окъа зат, чынлы адам. Чынлы адам. Сора переводчик табылды болур эди. Къадыр былай-былай этген, тылмач, дейди. Неме, бачхагъа ийилген. Алды деди. Бир ачыкъ къычырыкъ этген эди ол адам. Ол немсалы. Бир да бир ачыкъ къычыргъан эди. Кимге? О кесиникилеге. Бизге тюл. Ол алай къычыргъаны бла не дегенин затдан ангыламагъанма, мен, в общем, ётюрюк къарам да. Мотоциклге минип, джайылып кетип, бизни къадырланы да чыгъардыла. Бачхаладан къадырланы чыгъаргъан эди, в общем. Ну, немелерин. Адамлагъа заран салмагъыз деген болур. Заран салмагъыз деген болур эди, в общем, ма аны кёзюм бла кёргенме. Кёп адам айтады, чыртдан да заран салмай эдиле деп. Энди, в общем, мен кёрмегенме. Сан бири бола эди. Акъ Къалада не изнасилование болмагъанды, не, значит, кишини кёзюн киши алмагъанды. Джукълагъыз кишини адамгъа санамайды. Сора дарман джагъып тургъанда анда. Айтайым, аны джокълагъа энди джетерикме. Сора ма былайгъа, энди, видимо, патарларын былайгъа салгъан болур элле тамаданы, мен бусагъатда убедительно айталмайма, но всё равно ол тамада, ол окъа, ол къычырыкъ этген ма былайда къалды. Аны кече да, кюн да сакълаууллары къатындан кетмей эди. Бир-эки адам, юч адам аны сакълап тура эди. А ол а не эте эди? Мен ол сагъатда джукъ да ангыламай эдим. Этере къарам. Юсюнде ма быллай балдырлары бар эди, былай къызыл-къызыл джер-джеринде. Кишини? Точка, ха. Сен аны кёргенсе, не? Кёргенме, къып-къымыжа. Анадан къалай туугъан эсе, сыйыгъыз мийик болсун, трусуна дери тешип. Тамада не? Тамада, ма, коридорда. Немса тамада. Немса тамада. Сора не эте эди? Бир сары затны джагъып, хаман кюннге тынгылап тура эди. Тоба, тоба. Малярия болурму эди? Огъай, ма ол балдырланы энди билеме. Ала кичиулей элле, оказывается. Прокажённый зат болурму? Огъай, огъай, кичиу, чесотка. Кичиу. Энди билеме, энди болгъанын. Ол къашып, юсюн тешинип, ма алай. А ол джакъгъанын да энди билеме, не болгъанын. А не зат джагъа эди? Кюкюрт, кюкюрт мазь. Кюкюрт мазь, ртутный. Ол, огъай. Кюкюртдю, немеди, сера. А, сера. Сераны мазы. В общем, мен мал дохтурма, например, бусагъатда. Мал дохтур. Сора ол хисапдан энди билдим не болгъанын аны. Сераны, дустну малны юсюне къуяргъа болмайды, эмчегине кетип къалады. А сераны къуйсанг, къотурдан тыйгъан этеди. А ол серный мазь болгъанды, значит. Энди билеме аны не болгъанын. И аны да къыздырыргъа керек. Аны кюннге къыздырыргъа керек. Тоба, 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 къара. А была уа аны къайдан билсинле? Кел, Джокка деген айт, Джокка деп. Джокка кимди? Джокка, къайдам, къарачайлы болгъанды. Теберди джанындан болгъанды, Къарачайдан болгъанды. В общем, бир телирек болгъанды да, къачан эсе, дертде, Къанепеледе. Сора къызла, мени атам эгечлери зат, ма ол Гапполаны да эки къызлары бар эди. Ала зат, былайгъа джыйылып, тели Джокка, тели Джокка, къанча барады Джокка деп. В общем, ол немеге ма келди, немса тамада. Немса тамада. Тели Джокка. Ол кишиге зараны джокъ эди. Алай этип тургъан, неме этген эди. Алай эте турдула да, в общем, былайда уа келинибиз бар эди бизни, къарт келин. Илкъанланы Зюзейирни хозяйкасы, Орлакъланы Хауа. Патарланы джартысы да алада эди, в общем. Сора «Яйко, майко» дей болур элле. «Яйко, майко» деди, айлан, хам, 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 хам деген, хам, хам деди, айлан деп, ол да аланы, в общем, неме этип, эниклеп, эниклеп, уруша эди. Анга да кюлюп къоя элле, в общем. Сора тапханларын джыйып къаба болур элле, в общем. Мен аланы джукъну сыйырып да кёрмедим. Тилей болур элле, айта болур элле, давай дей болур элле. В общем, уруп, тюйюп алмагъанла. Огъай, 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 кёрмегенме. Ол аны бла, значит, къалып кетеди да. Бары бир кюн эртден бла уянсакъ, Джокка джокъ. Вообще немис джокъ. Кече бла къачхан элле. Къачар заманларында. Къызылла келе башлагъанларында, видимо, алай болгъан болур эди. Кече бла къачхан элле, джокъ болуп тура элле. Къутулдукъ аладан да, не этерге. Бир заманда. Бир заманда сора, ала кетип бошагъандан сора, бир къарашилелиле келдиле сора. Арыкъ адамла, джукъа адамла, узун адамла, бирча. В общем, къап-къара шилеллери, къап-къара немелери. Гестапола. НКВД. НКВД-ла болур элле ала, биз билген, в общем. Хар юйге кирип, экеу, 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 экеу. Чумаданынгы къазып, аскерден письмо келемиди, къалайдан келеди деп, в общем, проверка. Одним словом, Къарачайынга. Вот, ол Сталинни буйругъу бла келген болур элле, в общем. Была кеслери алларына келмеген элле. Вот ала бир талай заман турдула. А бир эртденнгиде уа Судабекир да келип, тохталла, уллу машинала. Мени сюегимден уллу эди аланы чархлары, например. Ма аллай уллу машинала келип тохталла. Сени джаууунг къарачайлыча болсун. Джюклелле. Энди ол джангыз анам, сора ол эки къартны кёре элле, ол эки къызын кёре элле. Бизге адам ишек этерча затыбыз джокъ эди, например, баргъан джокъ, келген джокъ. Ала не зат, вот къызылла не деп излей элле бизде? Ма ол аскерден письмоланы излей элле. А не этерик элле ала бла? Аланы анда керти аскердемиди, бандитмиди? Понимаешь, вот ол проверка. Бандитле деп излеп тургъанла. Бандитле. Атасыны къарнашлары да, атасы да, къызы орта болгъан. Бандит излей эдиле. А мени къарт атам, ол тёрт джашы бар эди да, тёртюсю да аскерде эди. Тёрт джашы да. Мени атам да, мени атам уллусу да, мени атам эки гитчеси да, тёртюсю да къазауатда эди. Бир джангыз бири къайтхан эди, ол да ёлген эди. Аллах разы болсун. Вот, ала анда эдиле, биз мында эдик. Сора энди, видимо, ол письмоланы затын да кёре болур эдиле. Сора, в общем, бизге алай къатылмагъан эдиле. Азыкъчыгъыгъызны да алыгъыз, немечигигизни да алыгъыз деп, даже джюклерге да болушуп, бизни миндирдиле машиналагъа. Къалай эдиле ол письмола, аскерден келген къагъытланы? Эсинге бир тюшюр, не болумда, къалай эдиле? Юч кюнлючюкле эдиле. Юч кюнле? Хо, юч кюнлючюкле. Сора къалам бла джазылып, не? Да, кими карандаш бла, кими ручка бла, кими не тапса, аны бла, в общем. А ким келтире эди ол немелени? Почта ишлей эди? Почта ишлей эди, почта ишлей эди. Сора сизни джюклейле студебеккерлеге, къайры баргъанын да билмейсиз, барасыз. Къайдан билесе къайры баргъанын, алып. Сабийле уа къууана болурла кататься этгенлерине. Машинаны да сам биле. Эште, эште, къууаныр. Аналары джылай турса, къууаныр зат джокъ эди огъай. Ну, гитчечиклеге айтама. Бары да биле эдиле уже, бары да анда джылап эди, ансы неме джокъ. Сора? Да алып бардыла да бир вагоннга джюкледиле, бир талай адамны, барыбызны да. Насыпха, юйюрню. Ну, тире-тирени бирге. Ненча адам бар эди сизни вагонда? Вагонда. Энди, уаллахи, мен аланы санын айталлыкъ тюлме. Ну, семьяла бир тёрт-беш бар эди. Ма, сёз ючюн, азиретлери бар эдиле, ма была, ойдурлары дейбиз да. Ойдурлары, хы. Ол. Ала бир талай джан бар эдиле. Къайдам, биз, къарт атам, къарт анам, атам эки эгечи, мен, анам бар эдик. Андан сора Гапполары бар эдиле. Гапполары да. Сизни вагонда? Бизни вагонда. Вот, Гапполары да, Мудалиф кеси бир юй эди. Сахимат бир юй эди. Ала да бир эки-юч юй бола эдиле. В общем, дагъыда ким бар эди? В общем, мен да аланы тюзетеллик тюлме. Ма мен билген ол юч-тёрт юй бар эди. Дагъыда бар эдиле, къуру юч-тёрт, джокъ, бермей эдиле. Вагон тыгъырлы эди, ма былай. И вот эсинге бир тюшюр, ол вагонда къалай баргъаныгъызны да. Вагоннга баргъаныбызны ма алай бюгюнча билеме. Бир айт. Ортасында буржуйка бар эди. Буржуй печ. Не? Вагонну ортасында? Тюз вагонну ортасында. Неме, темир печчик, ма алай тёп-тёгерек. Ну, темир печге отун джокъ эди. Сора насыпха ауушханды харип, Гапполадан Мудалиф деп бар эди. Къарт атам эгечинден туугъан. Ол семьясы бла болду да, в общем, неме, анда. Бир да тири джаш эди, бир да тири киши эди. Джюреги ауруп, аны алтын аскерге алмай къойгъан эдиле аны. В общем, ол бракованный эди. Керти да, керти бракованный эди. Ётюрюк зат болмай. Вот, ма ол вагон тохтагъан джерде атылып тюшюп, таш кёмюр да, отун да, не тапханын да джыйып, в общем, бери ата эди да. В общем, аны кючю бла биз джылыннганлай бардыкъ. Ичинде туалет джокъ эди. Балта бла, ма алай вагонну бир мюйюшюн балта бла томурду да, ма алай бюгюнча билеме, ма алай мюйюшню. Аллына шымпылдыкъ джайды да, эр киши тиширыуда, пожалуйста, анда. Ол темир печчикни юсюнде суу джылытып, бир-бир барып, ол туалетде джууунуп чыгъа эди. Ма алай-былай джыйылдыкъ ары. Ары джыйылгъанынгда... Къалайгъа джетген эдигиз? Ауушхан иш бармы эди джолда? Бизни вагонда болмагъан эди ол. Кёрмегенсиз. Мен кёрмегенме. Сора къалайгъа тюшдюгюз? Ауушханла болгъанла джолда. Кими терезеден атды дейле, кими алай дейди, кими былай дейди. Алай болса да, мен билген бир ауушханны Мудалифден эшитгенме, аны да Мудалиф айтып берген эди. Ауушханны ма алай немеге, носилкагъа салып, элде къоюп кетгендиле, в общем. Тохтагъан элде. Тохтагъан элде басдырырсыз деп. В общем, суугъа атылгъан бизни вагонда болмагъан. Болгъан болур анда да. Болгъан болур анда да. Хар ким бирер тюрлю. Вот. Аны бла немеге джыйылдыкъ. Вагонда. Волга суугъа. Бюгюн да кетмеген десин мен. Къычырыкъ суу, Аллах. Каник-паник эген элле да, Волгагъа къуярыкъла деп. Сора алайда зикир эте элле. Тауби апендини макъамыды деп, ла иляха илляллаху, ла иляха илляллах, Аллахдан келгеннге алхамдулиллях деп. Ой, Аллах сен берсин. Да атмалла. Алайдан да ётдюрдюле да, кетдик. Жолда анча кюн, мунча кюн деп да айталлыкъ тюлме. Заман да кёп кетген, кесим да 89 жыл болуп барады, энди уже эсде къалмагъан. Ол жаш заманымда кёрген кесеклерим ала. Бардыкъ бир жерге. Бардыкъ да, сора алайда погонладан къотарылдыкъ, къотардыла. Энди ол Муталип кючлю адам болгъан эди да, былай къарыуу жетген. Бирибизге да жетдирмей, хап кючюклерибизни тюшюрдю, неме этди, къалады, жер-жерге жарашдырды. Сау къалдыкъ. Сора кючлю жашла келген элле, къарт кишиле келген элле, бу арбала бла. Машина жокъ эди. Къазахстангамы тюшдюгюз? Уже Къазахстангамы? Огъай, Къазахстаннга тюшдюк. Къалайына, эсингдеми? Ленин колхоз деп бирге. Район, область? Жамбылский область, Михайловский район, в общем, колхоз Ленина, бюгюн да туралла. Сора алайда къуру ёгюз арбала, ат арбала келген элле. Эсимде къалгъан олду. Былай къой кютерча, зат этерча, былай 15 жыл, 16 жыл зат болгъан жашчыкъла бар элле. Аллай юйдегини жети арбала алып кете элле, ат арбала. Сора бизнича былай ауур юйдегини къатын-къыз, къайдам, къарт киши, март киши, алагъа къазакъ къартлагъа алып кете элле, ёгюз арба бла. Къыш, неме, къар. Алып бардыла да бир колхозгъа атдыла, Ленин колхоз деп. Хоншу тийре бла зат атмайла, хар кимни куда попал. Жазгъа дери турдукъ, къарт атам да, къарт анам да, мен да, анам да, в общем, атам экенгечи да. Ама ол вагонда баргъанларыбыздан бир тиллени да кёрмегенбиз. Жазгъа дери. Вот. Жаз сора Домалай деп бар эди. Къарт анамы къарнашындан туугъан. Доттуланы Домалай деп, белчи. Ол къайдан эшитген эди, эшитип, ёгюз арба бла келип, бизни кёчюрюп, Текистикге алып келди кесине. Къайры? Текистик деп колхоз бар. Текистик? Ха, Текистик деп. Ол да Къазахстанмы? Ол да Къазахстанды. Алып келди да, ол а председательни замы болуп уже, неме, хайт деп, тири адам эди. Мында да бесплатный адвокат деп тургъанла кесине, тири адам, кючлю адам болгъанды. Кимледен эди тукъуму? Доттуладан. Доттула, Домалай деп. В общем, мында да, не айтайым, тамада-мамада болуп, в общем, бусагъатда управляющий дейбиз. Ол сагъатда председатель колхоз болуп тургъан. Грамотный адам болгъан. Анда да алай болуп тура кёрем. Жууукъ тенг да алайда, Акъ-Къалачыла да алайда, ол биз баргъанла. Жартысы да районда, Михайловкада. Алайда къачха дери турдукъ. Къачда Гапполаны Дабду деп бар эди, Мамуталипни гитче къарнашы. Ма юйдегиси эди да былайдады. Ол къарт атамы эгечинден туугъан эди. Ол аскерден келип, 44-й годда, ну, демели, къарачайлыланы къыстагъан этгенле да аскерден. Ол сагъатда алгъаракъ келип, заготсходха жарашып анда. Ол бизни анда эшитип, ёгюз арба алып, бизни кёчюрюрге келип тура эди. Ол да бизни хапчюгюбюзню жюклей тура эди. Домалай чыгъып къалды элни бир жанына. Ну, Домалайны да ишчилерилле да, анам ишге жюрюйдю, атам гитче эгечи ишге жюрюйдю. Уллу эгечи ол эки къарт бла меннге къарайды. Мен къарт бла къарт болгъан эдим. Сора келди да, «Не этесе быланы?» — деди. «Алып кетеме», — дегенин айтды. «Не ишинг бар?» — дегенин айтды. Домалай деген къарт анамы къарнашындан туугъанды. А Данду къарт атамы эгечинден туугъанды. Экиси да былай, экиси да гитче адамчыкъла элле. Бир-бирине былай жууукълашып бара элле, «Сени не ишинг бар, сени не ишинг бар?» — дегенин айтды да. Бир-бирине жууукъ турады да. Бир-бирине да, бир-бирине да алайдыла. Эгечден, къарнашдан тууп туралла бир-бирине. Машалла, алай этгенле. Сора «Сени не ишинг бар?» — деп бири, «Сени не ишинг бар?» — деп бири, алай этип келдиле да. Сора ол уступать этди. Энди ол колхознукъу. Всё равно центрге барсала, алайда бир зат болду деген болур эди. Ол бизни алып келип, Данду. Данду. Къорлады. Ол бу демеди. Тюз, Гапполаны Данду бизни алып келип, Михайловкада былай жол айырылгъан, былай да, былай да жол айырылгъан жерде, ма тюз мюйюшде бир юйге салды. Анамы да, атамы гитче эгечин да алып барып, Энди бир 200 метр, 300 метр болур эди. Былай бусагъат неме бла санап айтханлыгъым. Атламла бла. Къарамда, къарамда артель бар эди. Кече тангнга дери къуллукъчуну этип, кюндюз отправка эте эди ол артельде. Къазауатха. Аскерге. Аскерге. Экисин ары джарашдырып келди. Тангнга дери къуллукъчуну эте эдиле. Эртденбла аланы алып барып сдавать этселе, ачха да бере эдиле. Княгиня бла Даум. Алиге къартла бла элде къалды. Къартла бла, аталы уллу кече къартла бла меннге къарайды. А кече уа бары да этелле. Кече. Ол эки къартдан къалгъан бары. Кёрдюнг? Анда да. А сен да элде къалгъанса? Да мен да ала бла. А Лейла бла Даум барып кетгенле. Кетмейле. Барып, барып келелле. Иш алып келелле да. Иш алып келип, неме этелле да. Кече тангнга дери этдиле, эртденбла элтип сдавать этдиле. Ачха да алалла. И былай ортабызда вагончукъ барды. Ол паёк береди. Ишлегенлеге продукта. Талонну алып келип, андан ётмек алалла. Биллахи, ётмеклерибиз ма алай тагъылып тура эди мешоклада. Например, ол аш джыллада. Сынамагъанса ачлыкъны. Потому что ой, ой, ол джууукъ адам элтип къоюп, сынап тюшюп къалгъан да джууукъ адам. Сора кеси да алай айтып кетеди. Кеси да алай айтып кетеди. 300 къойчукъ тапсам да келтире турурма сизге деп. Таба айтханыча, къойчукъну къайдан эсе келтире эди. Хош. Сора адам кючлю къарагъанла. Къойчукъну да Баттыланы Хасанбий деп бар эди, ауушханды харип. Ол да ол артельде ишлей эди. Ол тёгерекде андан сора былай къойну кеселлеген джаш джокъ эди. Ол къачханы затны. Аланы киеулери, ма Джёгетей агъа. Люазаны. Люазаны. Къой кеселлик адамыбыз джокъ эди, ол болмаса, къойгъа къарыуу джетерик. Сора ол очередь бла. Алты-джети юй бар эди да алайда, в общем. Бары да башсыз къатынла, барыны да уакъ сабийлери. Сора ол очередибиз джетерге келип, къойчугъубузну да кесе эди да, аны да ашай эдик. Атабыз негечи бизге шуур этип тура эди. Тангнга дери ма алай. Ма ол юйню не ачха алмагъан эди бизден, не ачха неме этмеген эди. Сатыпмы алгъан эди, тилепми алгъан эди, къалай алгъан эди, ол да аскерден келген бир адам ма ол юйню бизге ата мюлк этип берип кетген эди. Аллах игилик берсин. Атам эгечи эшикде къалгъанла деп, бирлерин да алып келип, бизни юсюбюзге салгъан эди. Дагъыда кесини подругасын затына. Алай бла джашап турдукъ да. Сен ишлеп башлагъанмы? Хо, меннге безгек тийди, кёме тийди, тиф тийди. В общем, мен ишлерча къарыуум, джылым келгенликге уже мен алгъан. Сора даже наоборот, мени кёзюу-кёзюу элтип, арыкъда джашырып тура эдиле. Тиф болгъанны къызыл ёгюз бла айланып, бусагъатча зат, джа быллай законла джокъ эди, ол сагъатда закон къаты эди. Къалай къызыл ёгюз? Джангыз ёгюз джегилген арба бар эди, къызыл ёгюз джегилген. А къызыл деп неге айта эди? Да, къайдам, къызыл ёгюз эди, ёгюз. А кеси къызылмы эди? Ёгюз къызыл эди. А неге эди алай? Да, анда къызыл малла болур эдиле, къызыл ёгюз. Кёрмегенме ёмюрде. Да, Къазахстанда бар эдиле, къызыл порода. Ма немеде барла, Къалмукъда къызыл малла, малла, къызыл ёгюз эди. Ма ол къызыл ёгюз бла милиция бла неме джайылып, бир акъ халат кийген. Ауругъанны алып, больницагъа бара эди. Ну, ауругъан андан бери сау болуп къайтды деп кёрмегенме. Аллах, Аллах. Ауругъан анда ёле эди. Ол да братский могилагъа бара эди, къайры бара эди, в общем, аны аты-чууу да джокъ. Аны къайгъылы да киши болалмай эди. Хар адам ашарыкъ къайгъылы эди, в общем. Вот, а мени, наоборот, экеу болуп, биреу болуп кётюрюп, арыкъгъа элтип, арыкъда меннге нёгер болуп тура эдиле. Мени ишлер къарыуум болмагъан эди анда. Валлахи. Сени букъдуруп тургъанла. Мени букъдуруп тура эдиле. Къызыл ёгюзге. Машалла. Къызыл ёгюзге миндирмегенле вообще. Ма ары бла джашап къалдым мен. Къара, ол къызыл ёгюз дегенинге, къызыл бугъа, къара бугъа, миллетни ташыгъан поезд, къара бугъа. Алайда да къызыл ёгюз, угъай, миллетни. Угъай, къызыл ёгюз деп специально этмеген эдиле. Ну, порода аллай болур эди, къызыл ёгюз. О, къызыл ёгюз, къызыл ёгюз деген арба ол, уже арба тюл эди. Да аны бла, в общем, ма алайда джашап тургъанлайыбызгъа, полякла, поляк джашай эди, хоншубуз поляк эди. Оказывается, Данду полякдан алгъанды ол юйню джартысын. Энди билеме аны, энди эсгереме. А ол полякла уа къалай тюшген эдиле? Полякланы да Сталин высылать этген, аланы да. Полякланы да? Полякланы да. Биз советский полякла элле, андан да полякла элле. Ну, немецле да этилгенле да. Ненча миллет? Советские немцы ж были. Полякла, Себе. Къалмыкъланы? Аты Себе кишини. Себе? Себе аты. Себе. Къатыны Сара эди аты. Портнойла элле экиси да. Ала бай жашай элле, портнойла элле, тигип, бичип, къазакълагъа ошо ашарыкълары, маллары эди, черклери бла эди. Бай. Сора алагъа биринчи эркинлик берип, ала кёчюп тебрегенлеринде, атам уллу кечиди, анам да чачып къурашдырдыла да, аланы юйню биз алдыкъ да, сора Лейланы подругасына къойгъан эдик, ма бу Шакайлагъа. Айтама, жарашдырып айталмайма. Ёлмесхан деп. Ёлмесхан бла Лизаны анасы. Лиза бла анасы. Сора неме, ма буланы, ёлюп кетди да, Ахтаучукъну къатыны, Разият. Разият. Ма ол ючюсюне, ма алагъа, ма ол юй алада къалды ошо. Дандуну юйю. Бизни да спасать этди, аланы да спасать этди, ючюсюн, ма сен таныйса аланы ошо. Вот. Аны бла Себени юйюне биз кёчдюк. Аны бла уже миллет да тоюна башлады. 47-й, 6-й годла болуп уже. Анда ма бусагъатда багъа жокъ эди. Не зат жокъ эди? Багъа. Багъа? Багъасы, в общем, учуз эди тюкенни. Сора войнаны кесини заманында да 3 сом бла жарым эди жау тюкенде. Мен тюкеннге элде да бара эдим. 2 сом бла жарым эди бышлакъ, например. Ну, только ачха жокъ эди. Ач эди миллет, ачха жокъ эди. Кёзюм кёрген да, оллахи, биллахи деп айтайым. Алалла, тохтагъыз, эй. Анда жаза турады. Да. Алай кюлген этелле была. Неме, сора кёзюм кёргенди, ма алай, ма алай келе тургъанлай. Саламлашып, сени бла ётдю. Бир-эки кере да кёргенме аллайны. Саламлашып, сени бла ётюп, 100 метр да баргъынчы жыгъылып къалгъан. Понимаешь? Ауушуп? А, ну, ачлыкъдан, къарыусузлукъ жетип, жыгъылды, ёлдю. Понимаешь? А бу берекетге бир къарагъыз, ма бюгюн бу берекетге, ма сора 20 атлы аш барды, хант барды, тюлмю? Энди, в общем, иги эди, чо артда иги болгъан эди. Ну, биринчи жыллада къыйын эди. Мени анамы юч эгечи бар эди. Юйленмеген эдиле ючюсю да. Къарнашы бар эди, юйленмеген эди. Анамы ючюнчю эгечи, кесинден сора ючюнчю, Санка деп. Къолу бир да уста эди букчаулукълагъа. Ол башха жерде эди. Каракуль совхозда эди, Учарал деп. Ала Нижний Таласский районда эдиле, Аккульский районда да эдиле, Нижний Таласда да эдиле, Учарал. Каракулла, в общем. Ма ол каракуль палтолла затла, ма аланы каракульларындан чыгъады. Ала мени къоймай эдиле мында. Сиз ач этериксиз деп, алып кете эдиле, в общем, ары. Ючюсюню да сабийи жокъ, эрге баргъан жокъ, къатын алгъан жокъ. Эрке этгенле сора сени тётя. Бир да ма эрке, мен айтама да, алып кете эдиле, в общем. Анда бир жашны ёлюп къалгъанын айтайым, хапарын. Бир айт, къалай болгъан? Боташланы Назбий деп бар эди. Тукъуму Боташладан. Хапарын айтып къойсанг, не болады, атын неге айт? Неге айтмайым атын, белгили адам. Айтмай къой, не болду? Назбий, Боташланы Назбий. Вот, ол, оказывается, ма ол ат арбала, мажалыракъ, ну, уллуракъ жашла тапханына, ол семьяланы. Даже семьясындан тартып алып да кете эдиле. В общем, просто ол жюклеген, тартышхан заманда ол. Жангы вагондан къотарылгъан заманыбызда. Къалай тартып алып кете эдиле? Сыйырып или не? Ма алай барды да. Алып да кетди. Ким болса да. Къарыуу жетсе, алып да кетди, аны чабаннга этди да сатды, понимаешь, ол. А кимле эте эдиле сыйырып кетгенле? Кесибизникиле? Къазакъла. Хайыр, къазакъла, бизни не къарыуубуз бар эди? Биз 12-13 жыл болду, 15 жыл. Ишлеген къарачай жашладан сыйырып сатхан эте эди. Огъай, ма уллуракъ кёргенлерим, ол кёчюп баргъан. Хакъ бермегенле ишлетирге. Нет, вагондан тюшген жерде, ма алайда къонакъгъа, билдингми? Сиз арбалагъа минген сагъатда атланымы сыйыра эдиле? Огъай, адамланы. Адамланы сыйыра. Энди ангылай турама. Мажалыракъ семьяланы, мажалыракъ жашланы. Къарыулуракъ жашланы. Эрлай ол къазакъ жашла, кючлю жашла арбала бла келип алып кете эдиле. Энди ангыладым. Къалай эсе да Боташла, Боташ улу чыкъды, юйдегисинден, адамларындан къалай эсе да айырылгъан эди. Аны да алып кетип, къазакълагъа берген эди. Джангы джетген джаш болгъан болур, янындан кетген. Сабий джаш. Бетинде былай сакъал уруп, алкъынчы джюлюмеген эди. Мен алада тургъан сагъатда бир эки-юч джолда келип, бизде шуурда ашап кетген эди ол. В общем, Учаралда адамланы, ол совхоз, бир джети колхоз бар эди тёгерегибизде. Къарт анам танымагъан да джокъ эди. Къарт анама келмеген да джокъ эди. В общем, джарлылыкълары болуп келе болур элле. Анамы къарнашы помбухгалтер болгъан эди. Бирер пук джаулукъ этип бергени сайын ишге салып бара элле. Ол неме, анам эгечи. Анамы бир эгечи мастер-сырзавод этген элле. Анамы бир эгечи ол джаулукъ этиучю. Тёрт класс образованиясы бар эди. Къолуна шприц берип, тифден ауругъан къазакълагъа укол этерге элле да. Анам да джайып бир кесине джёмелге бара эдик, ол да, мен да, анам да. Ол укол этген сагъатда биз да бёрк сата эдик, кийиз бёркле эте эди анам. Машалла. Вот. А гитче эгечи да бу секретарь Тобаш бола, совхозда ишлей эди, в общем, табышлары аман тюл эди барыны да. Сора бир заманда къууум келеди, не, Назбийни ёлтюрюп къойгъанла, дейди. Баралла, барып алып келелле да Назбийни. Ёзденледен Зекерге деп бар эди, Элкъанладан да Адил деп бар эди. Эки къарт ол тёгерекде, ол совхозда. Ол экиси джуугъан да этдиле, анам кебинлик неме берди да, къарт анам. А бастырыргъа уа аланы къарыулары джокъ эди, къарт кишиле. Анам эгечлери да, къарнашы да барып, къабыр къазып, анам юретип, в общем, къарт анам, бастырдыкъ ол джашны. Ары хар ким джумушуна кетди. Къарт анам бла мен, меннге да теплерге джарай эм мен. Къабырны? Угъай, неме, тылдан. А, тылданны? Тылданны. Туз къошуп, ма былай, пеш кырпышчыкъла этип, мавзолейчик этген эди къарт анам. Къарт анамы биринчи эри Оташладан болгъанды. Ол аны къайыны бола эди, къалай бола эсе. А туз не къоша эди? Ол къатдырыр ючюн. Къатдырыргъа. Топуракъ къаты. Топуракъдан туз бла? Къатымы бола? Къаты бола. Мен саманла дейле. Мен да этгенме саманла. Но туз къоймагъанма. Саман мында эте эдик биз. Ма мында юйлени саман этип ишлей эдик биз. Биз да Къыргъызияда этген эдик саман. А ол кырпышчыкъла элле, былай ол песге салгъан къызыл кырпышчыкъла, чама былай кепчикде алып. Ленинни мавзолейи, чама алай мавзолей ишлеген эди къарт анам. Аны башына. Сора юсюне да туз къуйгъан эди да. Туз бла сюртюп. Кетгенликде да ма алай чыммакъ агъарып къатып тура эди. Тузму агъарта эди? Туз агъарта эди. А ол а къалай ёлтюрген аны? Не зат? Пешни сюртюп, оюлгъанын тузну къошуп сюртюп. Къабырны юсюне кешене этгенди да ол. О, ну кешене. Кешене. Мавзолейчик ол. Хо, мавзолей, кешене, къарачайча кешене. Кешене юй болады. А бу былай къабыр тенгечик, былай. Кырпычланы тёшеп. Ленинни мавзолейин кёрген эсенг, точно ма ол. Джангур-мангур болмаз юсюне. Сора? Сора этдик, оюлмагъанлай, джоюлмагъанлай, ма алай къалды. А ол а къалай ёлгенин уже анда барып хапарлашдыла, анамы къарнашы, немеси, эгечи, башы, этдиле да. Къазакъла, оказывается, мынга иги болгъан. Ол ишлетип тургъан къазакъ, къойчу. Иги болгъан. Иги болгъан. А джашы аны ревновать этген. Кесини джашы мынга иги болгъан. Сора нёгер къазакъ джашны алып баргъанды да, бир тюбейик муну дегенле да. Тюбейик да къутукъгъа атайыкъ деп баргъанла. Къутукъ, колодец. Колодец дейди. Анда колодецле нефти болуп тюл эсе, оюлгъан колодецге тюшген адам сау къалмай эди. Аны ичинде газ бар эди. Къалай эсе да, нек болгъанын билмейме, газ бар эди. Къутукъгъа атайыкъ, ёлтюрейик деп, къутукъгъа алып баргъанла муну. Сора былайда экисине къарыуун джетмезин ангылагъанды да, аладан алгъа сермеп ол джашны тутханды да, къойчуну джашын. Къойчуну джашын. Аны да алып чыгъып кетгенле. Кеси къутукъгъа. Ол нёгер джашы хапар айтхан ол хапарны. Значит, ол бирин биргесине алып кетген. Ёлеме, ёлеме деп, бирин да алып кетген. Ол алып, ол тюбейим деп баргъанны алып кетген биргесине. Ол Къаллай бир теренлиги эди ол? А сора потом бери чыгъаргъанла. Да, чыгъармай эди. А сора ёлюге къайда аталгъанла? Уой, къарачайлыла барып, былай чыгъардыла да. Къарачайлы, къазакълы чыгъардыла. А сора алагъа керекмеди анда чыгъаргъанла. Бек теренмелле ол. 2 метр, 3 метр, къайдам, кесек. Огъай, ол, огъай, терен тюл эди. Ол къумдан оюла эди да. Сора бир 2 метр, 3 метрге дери толуп келе эди. А 2 метр, 3 метр къалгъанлыкъгъа ичинде газы бола эди. Мен ангылагъан. Сора алайгъа тюшген адам сау къалмай эди. Къазакълы да жылай эди дейди, харип, жаш ёлсе жыламай не этерик эди, экисинден да бирден айырылгъан. Ма аллай, аллай, аллай къыйынлыкъла Артыкълыкъ. кёп болгъанды Къарачайда. Но къарачайлыгъы мен къурман болайым. Чырт, Сталин огъай, бары жыйылсала да сындыралмагъанла, бюгелмегенле. Машаллах. Аны бла не то что бюгюлген, не адетибизни, не осун, не бусун къоймай эди. Кел, адетлеге бютеучю. Мен уже энди хапарны уже адетлеге айландырдым мен. Айландырчы. Къалай эди тойла, къалай бара эди? Тойла уа. Эркинмиди, жыр, сора бир къара, кертимиди ол комендантский час, ненчадан ненчагъа, мени атам комендантский часта эгечине дарман этип тутулуп жан бергенди. Керти айтама. А вот аны къачандан къачаннга дери, ненча сагъатдан ненча сагъатха? Комендантский час. Бир орамдан бир орамгъа да барыргъа болмайды деген. Кертимиди ол? Комендантский часны айтайым. Айт. Ючеулен, ма жангы баргъан жылларыбызда, ючеулен бир жерге барыргъа болмай эди. Ючеуленни кёрдю, сора, значит, уже от тюшдю къойнуна. Раз. Ну, ол наказать, ол къолундады. Не сюйсенг этеди наказать. Ючеуленни бир жерде къоймай эди. Ол бир. Экинчиси, комендантский час деп да болур эди. Мен андан хапарсызма. Ну, замансыз заманда, уже кюн батхандан сора жокъ эди право хоншугъа барыргъа, тийреге барыргъа, немеге барыргъа. Ол эки. Андан сора бир колхоздан бир колхозгъа баргъанны уа тутхан эте эди. Тутхан эте эди. Базаргъа барама деп чыкъсанг да, тутхан эте эди. Тутхан эте эди, иймейди, сени жукъгъа иймейди, сен уже домашний арест десе, вообще. Ну, ол биринчи баргъан жылларыбызда эди. Артда акъырын, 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 бошлай, бошлай, бошлай. Уже базаргъа барыргъа да эркинлик болду. Къайдам, комендантсыз болмай эди. Хар 15 кюнден барып къол салып. Неме, действдворник деп бар эди. Действдворник 10 юйге кесигинден сайлай эди да бирине, бир жашына. Действдворник? Действдворник. Нет, действдворник первый раз слышу. Ну, 10 юйню. Как они? 10 дворник. 10 дворгъа бир адам. А, 10 дворник? Бир адам. Биринчи эшите турама. Ол бир адамны сала эди да, кесингден сала эди. Ол 10 юйге кесингден. Кесинги адамынгдан. Кесинги адамынгдан. Жукъ болгъанлай ол адамны къурутурукъ эди. Билдингми? Ол не къачханлай, не къайдам, анда-мында адам барып кетип турса, ол билмейин. Десятидворка дейле, агитатор заманыбызда. То же самое десятидворка. Тоба, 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 тоба. Ма алай эди. Первый раз слышу, первый раз слышу. Артда уже колхозда ишлерге да эркинлик болду. Колхозлагъа уже ишлегенибизни кёрдюле, немени неге да бошлукъ чыкъды. Уже, ну, базаргъа барыргъа уа дагъыда жокъ эди. Базар районда эди. А районнга барыргъа бир элден бир элге жокъ эди эркинлик. Пропуска керек бола эди. Заявление жазып, комендантха, ма бу жарлылыгъым, бу байлыгъым деп, малымы сатарыкъма деп, зат деп, пропуска алып, мен кетдим, пожалуйста. Пропуска жокъ эсе, ол жокъ. Вот. Сёлешгенлери аударылгъан къарачай деп сёлеше эди. Аударгъан? Аударылгъан. Аударылгъан. Переселённый. Ну, ауп кетди. Шо, брат, неме, къазакъла бла къызларын бергенле, келин алгъанла къазакъдан, къазакъладан болгъанмы эди? Ма ол къыйын заманлада, ач заманлада. Ол ач заманлада, ол къыйын заманлада ким ёксюз къала эди, атасы-анасы ёлюп. Аны ючюн айтама, хо. Ким неме бола эди, мадарсыз болуп, в общем, баргъанла бар эди. Юйленнгенле къазакъла бла. Да муслиманла кесибизни. Амалсыз болуп юйленнгенле ала. Артда тойгъандан сора амаллары болуп юйленнгенле да бар эди. Понимаешь? Уже бусагъатда да баралла анасы бла, тентек бла, неме. Так что, энди ол сагъатда амалсыздан юйленнгенле. Ну, энди къазакъ миллет, бир жаны бла былай кенг жюреклиле, халалла, энди амалла къайсы миллетде да барды да, а былай алып къарасанг, ала ну, халал джюрек, кенг джюрек адамла. Энди аманлары бар эди, сёз джокъ эди. Хар миллетде да болады да. Хар миллетде да аман болады. Ну, кёбюсю иги эди. Ётюрюк, харам. Машалла, машалла. Тынч адамла элле, огъурлу адамла элле. Сёз ючюн, Къарачай эл не эди? Мен бусагъатда айталла, сол сагъатда мен къайдам дейме, аны санын. Бир 70 тысяч кёчюргенле, айтыуларындан. Бир 70 тысяч болгъан. Биз кёчген заманда. Сора ол 70 тысячынга 70 тысяч. Кёчген биз. Ала миллионла. Ала миллионла. Биз кетген заманда 5 миллион бар элле ала. 70 тысяч 5 миллионнга не зат? Ала бизни орнунда болуп, бери келселе, биз аланы шабай этип ёлтюрлюк эдик. Мен санга айтайым. Тюз айтаса. Сора, ненча орусну алай тутуп туралла. Ну, ала, сёз ючюн, бизге аманлары кёп эди, ну, игилери андан эсе кёп эди, в общем. Аладан тарыгъыу джокъду. Ётюрюк, харам. Сау бол, джаным. Сора ма бу адетлени не тутамы элле, тойгъа, ишге къалай джюрюйбюз? Адетлени уа, мени анамы эки джууугъу бар эди. Бирини аты Егиз эди, бирини аты Гитче эди. Артда джашагъан джерибизде. Уаллахи десем, антым ёлмем, бир джети колхоз болуп, бир орталыкъгъа къарай эдик. Орталыкъ деген не сёздю? Центр деген сёз. Бир центрге къарай эдик. Ол центрге школгъа джюрюй эдик барыбыз да. Вот, ну, уллу немебиз алай эди, совети да алай, башы да алай. Анам экинчи кетген эди да, биз артда алайгъа, тукъумдан айырылып. Тукъумда бусагъатда башына бош болуп къойгъанла адамлача, ол сагъатда измена джарамай эди. Сора анам эрге баргъан деп, кеси да атам бла кенгешден тукъумгъа баргъан эди да. Изменниклени ёлтюрюрге керекди деп, бизле элле. Бизле, вот, сора аладан къачып, бир башха элге кёчген элле да. Энди ала бла, къайда болгъан. Сора алайда уа анамы эки джууукъ адамы бар эди. Бирини аты Гитче эди, бирини аты Эгиз эди. Тохтамышге чыкъгъаныгъыз болгъанмыды? Сиз Тохтамышге баргъанмысыз? Тохтамышда эки дуппур барды. Сырзавод болгъан джерде былай эки дуппур бир-бирине. Эшитгенме, хо. Даже ма былайтын Кисловодскийге аугъанынг болса, онг къолунга къарасанг, эки дуппурну кёрлюксе. Ма алайы аланы мюлк джерлери болгъанды, Боташланы. Энди ол эки къатын алайда туугъанла. Бирини аты Эгиз эди, бирини аты Гитче эди. Ол да онга джууукъланы. Хо, Боташла элле. Аланы экисини джашаулары да иги эди. Бай джашай эди. Чатагъанла, бири уллу тёбе болгъан да, бири гитче тёбе болгъан. Бир алгъа, бир артха туугъанда Эгиз бла Гитче дегенле болгъан. Бирини аты Алайда. Ма алайда туугъанла, ол аланы мюлк джерлери эди. Да ма ол эки къатын, Аллах аланы джаннетли этсин. Амин. Ма ол джети колхозгъа джайылып, Кочуяланы Осман деп бар эди, Гитчени эри. Осман ат кереклерин, эшек кереклерин джарашдырып бере эди да, экисини да аллай эшеклери бар эди, атдан алыр эдинг. Барып, оллахи, шофёрла болгъанла сора. Барып, ма ол къыйын джыллада, ол неме джыллада, ол аман джыллада алай кеслери къарап, ол къыз анга юй болур, ол джаш анга юй болур, ол муну юй этер деп. Ма алай къарап, ала бек аман кёп адамны юйлендирген эди. Ту, машалла, къара, ма бусагъатда да керек эди. Ненча адам ма бусагъатда 40 джылда, 50 джылда къатын алмайын, эрге бармай туралла. Ма алайла керек эди. Аланы экисини бири барып, эшегин тохтатханын кёрсе, только аны айтханын этмесенг, къызынг эрсиз къалгъаннга сана. Экинчи. А кеслерини юйдегилери болгъан? Конечно. Гитчени тёрт-беш джашы, бир джашы да аскерде къалгъан. Ма былайда Коляны къатыны. Аны туудугъуду. Бурлаков? Бурлаков Коляны къатыны. Катя? Катя? Аты Катя? Катя тюлдю къой. Катя дейбиз да, да? Къайдан, билмейме. Коляны. Сарытюсчю ол. Сарытюсчю. Ну, Катя. Аны атасы аскерде къалгъанды, атасы. Ол уллу джашы эди гитчени. А эгизини да эки джашы бар эди. Ол гитчени къызлары да бар эди. Къалай тапды? Дуниягъа белгили Джагъапар гитчени джашыды. Неме, Ким Джагъапар? Писатель Джагъапар болгъанды да, Гочуяланы. Ма ол аланы джашыды. Гочуяев? Гочуяев Джагъапар ол аланы джашыды. Андан сора Солтан деп джашы бар эди, Мекер деп джашы бар эди. Бай джашай элле, эри сау эди, шайына зана эди. Сора ма ол жети колхозну, уаллахи, биллахи, ма былай. Юйлендирип баргъанла ол экичи. Къыйырдан. Ханумала болуп тургъан. Ханумала. Сора юйлендиргенча да болмайын, тойларын да, оюнларын да кеслери. Энди чыгъымны ол юйню иеси эте болур эди. А къарачай адетни бузмагъанлай. Ма ол адет дегенинг ючюн айтханлыгъымды аны. Машалла. Некях этерге баргъанлары да, сёз тауусургъа баргъанлары да, в общем, нелери да. Биринчи сабий тууса, стым сакъла дегенди. Анда жер юйле бар эди. Быллай полла жокъ эди. Жер, пол. Саз топуракъла. Саз топуракъла сюртген, эсимде, сюртген болду аны бла. Сора ма былай бизни кухняча, алашачыкъ, кеси башыны башына тие. А бёрк тагъа эдиле. А бёрк тагъар ючюн уа тюз юйню ортасында чунгур къаза эдиле да. Энди бала белине келген. Солтан деп жашы бар эди, гитчени. Андан зерин чынгылагъан жокъ эди. Бёркге. Юйдегиси женнген эди, аны да сабийлери бар эди. Масар тюз деп, сагъат дерге барып, къатын алып жашайла юйдегиси. Уакъ сабийле эдиле, сабийлери. Ну, тёрт-беш сабий, менча, энди аны айталлыкъ тюлме. Унутханма. Ол кеси чынгылап кёрюп, кеси кючден чынгылагъан. Аллай бир теренлик къаздырды. Демек, жууукъ жет, жууукъ жетме, башха жокъду, къарачай адет барыр ючюн. Стым сакълап, билдингми? Бёркге чынгылап, сора тангнга дери чынгылама къоя эди да жашланы. Терсетип, чынгылата. Тамам арысала, сора кеси камберге къарап тюшдю, сора юлешдиле бёркню. Ма аллай тиширыуланы да кёргенме жашауумда. Машалла, машалла. Не стым сакъланмай, Бусагъатда керек кёреме, не стым сакъланмай бир адам, 12 тиширыу саулукъда, не стым сакъланмай къалмагъанды, не некях этилмей къалмагъанды, не мал кесилмей, 3 кюнню да той-оюн бармай да къалмагъанды. Ту, машалла. Ма ол эки къатын саулукъда. Ту, машалла. Аллах жаннетли этсин. Ма лидерле. Лидер тиширыула. Ма аллай адамла. Ма бизге, Къарачайгъа, керек эди аллай, Малкъаргъа да. Жашларыбыз заманында юйленмей, къызларыбыз бармай турады. Не? Огъай, огъай. Жаным, билемисе энди, анда жырланнган жыр эсинге бир тюшюр да, бир айт, жаным. Жырланы бирин. Энди анда уа билмейме. Ну, огъай, энди уялмай айт бир жырны. Бир жырны. Бир кесегин. Инар. Не сюйсенг аны. Уаллахи, билмедим. Мен да уялмай жырла айтырыкъ эдим, Къуран хакъына. Ну, бир куплет. Къайдам, къайдан айтайым? Айтчы, къайсын биледи, айт, келин. Сеннге белгили ол кюйледен сора. Айт, кюй, айт. Любаны кюйюн айт, не боллукъду? Къаллай бир билесенг да, айт да бар, тохта. Ачыкъны кюйюн да, анда-мында бирчигин билеме. Ну, айт, анда-мында бирчигин айт. Бирин айт. Осман да Любанымы дейди? Тохта. Осман да Любанымы? Османны билмейме, Любачыкъны. Любачыкъны бир айт, жаным. Жаш да ёлюп, къыз да ёлюп. Болдугъуз, тохта. Ариу Любачыкъны алып бер деп да, тапхан атама тиледим. Къарындашха яучу келгичлигиме. Унутханма. Ай, да, игит, игит. Энди ол сагъат къызла, ол сагъат жашла. Жокъдула бусагъатда. Былай ырдап, ма былай ичинден тартып, алай айта элле къызла Инарны кюйюн. Анга эжиу этип, къайдам, в общем, аллай той, аллай кюсеп да табалмайсыз. Бусагъатда жокъду да аллай тойла. Почти жокъду. Почти жокъду. Ма анда Ёзкекенде бирле жырлалла, алагъа сюйюп тынгыладыкъ. Ма бир къартла, Жуккаланы ким дейле, зат деп, ма аланы ол компания уже. Ала ол эки къызчыкъ да келишдирдиле, ала да, ма, энди андан башха. Аланы бир къызы кимге келген, келин болуп? Кимни? Биз элге келген. Ланканы къызы бармыды анда, Лайпанлада? Хы, Инжираны. Инжираны, Инжираны. Инжираны жашына келишип турады ол неме кюйню, къарачайны. Абдуллахха? Абдул, Абдул. Ким биледи? Жуккаланы Биберикгеми айтаса? Огъай. Башха. Инжираны жашына. Эки къызчыкъ жырлай элле да. Бири портнойну къызчыгъы. Былай байланнган къызчыкъ. Огъай. Портнойну къызчыгъы келгенди манга. Артистле алагъа бар элле. Так. Огъай, ангылагъанма. Мен аны келинчикни кёргенме, арысы башына чыгъып айланнган, неме этип айланнган, Россиягъа бармаса, айланып тура эди. Къазахстанда кёчген заманда къарт анасы кюу этгенинде жырлагъанды. Былай да ол къыз. Артист, не? Жырлагъан къыз. Энди сёзден, алай жашай келдигиз, машалла, сюйюнч хапар келди. Юйге къайтабыз деп айтдынг да. Ол сюйюнч хапары келди, Акъбайланы Мухаммат деп бир келди бизни элге. В общем, ма ол Акъбайланы Мухаммат, Аллах жаннетли этсин, ма ол жети колхозгъа да айланып, яни уполномочивать этген болур элле биз тёгерекде. Вот. Ма ол жыйышдырып барыбызны да. Артха да къалмагъыз, алгъа да бармайбыз, в общем, деп, поезд тутхан да ол, вагон тутхан да ол, бизни келтирген да ол, Акъбайланы Мухаммат деп, бурунгу жаш бар эди Къарачайда. Даже облисполком болама деп да баргъанды Москвагъа. Только ол Токаевни бажасы эди, неме, Суслов. Бажасы? Туугъан бажасы. Аны къайын къызын ала айланнган, Къарачай кёче айланнган сагъатда, къарачайлыланы айтханлары. Вот, ну, ошол аны туугъан бажасы болуп, анга жан аурутуп, в общем, Токаевни этген элле, келген жылларыбызда. Вот. Артда бу редакциягъа директор болгъан эди, Нурбакбаев. Барыбызны жыйышдырып, вагонлагъа салгъан да ол, келтирген да ол, тёкген да ол. Аты къалай эди, Акъбаев? Магомет. Акъбаев Магомет. Атасыны атын билмейме. Сора ма келдигиз, сеннге ненча жыл болгъан эди къайтхан сагъатыгъызда да? О, сана, уже уллу жаш эдинг да? Уллу жаш болмай а. Ненча жыл эди, бир санайыкъ. 20-дан артыкъ жыл болгъан эди. А, андамы юйленнгенсе, мындамы юйленнгенсе? Мында, мында. Мында. Сора мындагъы тойла къалай элле? Къалай тюбединг юй бийченге? Байлы къызгъамы? Къалай тюбегенсиз? Ма, къалай кёзюнге илиннген, бир айт. Уаллахи, кёзюме кёп келди, элле, ётюрюп къарамай. Энди мен былай къартаккаракъ Кёзюме кёп келди, элле да къой, кёрдюнгмю? Къартаккаракъ жашчыкъ эдим мен, тюзюн айтсам. Сора къартладан айырылмай эдим, хаман къартла бла эди чотум. Ол сагъатда бир жылдан бир жылгъа бичени къалмагъанны, бир жылдан бир жылгъа отуну къалмагъаннга къыз бериу жокъду дегенле. Эр кишиледе. Эшитдингми ол адетни? Ну, бесхозяйственность деп сыгъаралла. Эринчеклеге, не, лентяйлагъа. Бир жылдан бир жылгъа бичени къалмагъан, бир жылдан бир жылгъа отуну къалмагъан. Ийнегини калефейи болгъан. Ийнегини калефейи болгъан. Къалай ангыларгъа керекди ийнекни калефейи? Ну, ма бокъгъа жатса ийнек, былай кир болады. Ма аллайла бир кёп кёреме орамда, жолда. Ол ийнекни калефейи деп айтады. Ма аллай жашха къызын бермейле деп эшитген эм да. Бир да салгъанма мен отуннга, биченнге. Отуннга, биченнге бир да салгъанма. Сен атанг, ананг неме... Къалай дейди ол адамны? Анда адет алай эди. Тойда, оюнда ариу къулакъ артынга ура эсе да, ким болса да. Эр киши эсенг, артда жууабын берирсе, алайда тюйюшюрге болмайды. Закон алай эди Къарачайда. Машалла. Бусагъатда гугуртлача бир-бирин сойдула, столунг да къатышдырды да кетдиле. Ол тап тюлдю. Тойда, например, кесинги сакъларгъа керек болур эди. Ашагъан заманда ол къоя эсенг аллынга, жукъ агъызгъа болмайды. Не ючюн? Къызла терезеден къарап турады. Сеннге кёрюнмегенлей. Ол той чачылгъанлай, ол жаш къалай дейди, бу жаш къалай дейди, келип, былай къарагъан эди. Къызны жаш сайлагъанча, жашла да къызны сайлагъанла. Къызла да ма алай. Анам айтады, тойда къарагъан этейик дейди. Тепсеген жашланы чурукълары баймакъ. Баймакъ ашалгъан, ашалгъан деп къарагъан. Мени, тюзюн айтсакъ, ёгей атам болгъанлыкъгъа, в общем, 9-дан, 10-дан кечге мени тойда къоймай эди. Эс бёлюп, жан аурутуп, машалла. Ну, къайгъырып. Чюз болады, андан кёп турсанг деп. Кёп къалгъан, кёпчек къалдыра. Тойчу жаш деп айтмаз ючюн. Ну, анам бир къызыл бочха алып берген эди да, бюгюн да турады бочхам. Сеннге? Хо. Ол бочханы тойгъа тербесем, в общем, анам экиси бир-бирине болуп да къала эдиле бир-бир. Меннге ачхачыкъны берген артыгъыз къаласыз да, артда алып бошайсыз деп анам. Бочхасына сал дейме, ары ачха бер дейме деп ол. Тойда тигим этелле къызлагъа. Ол тигим деген не сёз? Тигим деген ама къыз жёнгерле. Той тамада къызгъа деп. Къызланы ичинде да бир тамадасы болады да. Аны эди, эркинлиги бар. Анга саугъамы этелле? Огъай, аракъы эди. Табакъгъа салып. Табакъгъа, ма былай закускасы. Боза, ол сагъатда аракъы да демейин. Бурун заманда аракъы да демейин, боза эди ол. Огъай, аракъы, аракъы. Шышаны салмайла, ма стаканнга къуюп. Кесекчик. Стакан бла бир аракъы. Огъай, стаканны толтуруп келеди. Вот, закускасы, неме салып келеди. Ким сюйген къызына эди, ким тойда, той тамада къызгъа эди, ким общий къызлагъа эди. Сора ол къызланы да бир немеси болады. Къайдам, бир ышаннган джашы болады. Не тенг джашы болады, не сюйген джашы болады, къайдам, бир заты болады. Сора ол анга алып келген этеди. Башын бурады. Ма ол сагъатда стаканын ичип полностью, аны орнуна шышаны багъасын салыргъа керексе. Шыша 25 сом эсе, ол сагъатда алай эди. 25 сом, 5 тюмен эсе, 5 тюмен, шышаны багъасын немеге сал. Энди бусагъатда ол адетде къалгъанды, келселе, къыйырындан, башындан бир-бир ичип, бир-бир ичип, ол юйде бир джукъчукъ салыргъа кюрешип, энди бусагъатда алай эди. А кертиси, а кертиси, ол къыз къайсы джашха ышанып келген эсе, ол джаш ичеди да, аны салгъан этеди. Мен бурун заманда аракъы да болмагъанды да, тюзю былай алып къарасакъ, энди джангы чыкъгъан адетди да ол аракъыны ичген. Огъай, огъай, огъай. Бизни заманыбыздан бар эди. Аракъы Къазахстандан бери келген. Къазахстанда да бар эди аракъы. Къазахстандан. В общем, мен... Ну, боза болур эди бизни. Огъай, огъай, боза башха, аракъы башха. Мен боза даже ёмюрюмде... Немеге, къыз джёнгерлеге боза салгъан айып эди. Уже аракъы салгъан. Боза эртде болгъанды. Биз Ханефеледе, Пайгъамбар къатына да айланнган сагъатда болгъанды ол. Чагъыр. Сора бизни заманыбызда уже аракъы эди. Например, салмай къойгъан салмай къояды, ансы салгъан аракъы эди. Аракъыны да маджалын салмасанг, унамай эди. Ну, уже той мелик да. Энди къысхаракъ айт былай, келин бла къалай, семенледен джукъ джетеди. Къалай тюбегенсе, меннге киеу бола кёремисе? Да, кес келген эди, ба, кес деген айт. Айтчы, къалай келгенсе? Биринчи кере къайда кёргенсе? Бычакъсыз ары, семенле бычакъсыз ары, къарт анам. Ну, мен айтайым, мен, къоюгъуз, келин, келин. Къой, айтма. Ансы ол тап. Меннге кёп къызны кёзю да къарай эди, кёп къатынны кёзю да къарай эди. Сеннге? Отунум, биченим ючюн бир, сора ол тойда къылыкъ этмегеним ючюн эки. Ой, машалла. Сора туура аламатын айтайым мен сеннге. Айт. Элимден, джеримден чыгъып кетген эм да, анам бирге барып. Анда Элкъалладан киши джокъ эди, Къобан ары джанында. Мен Сторожевойда джашагъанма. Андан бери къайтхандан сора. Анда ол Элкъанны, Лайпанны вообще билген да этмей эди. Элкъанны да, Лайпанны. Элкъанны. Ну, Лайпан да ол да джангыз юй. Ол да джангыз юй бар. Билген да этмей элле ким болгъанын. Ала нек билмей элле, аны да айтайым. Ала джазлыкъчыла, дууутчула элле. Айып джокъ эди алагъа да. Сора бу джашчыкъ, ким, Топсоп дей элле, Элкъанланы десе. Сора мен да эшите тургъанлай, Элкъанлары къул мёзденлиле дей элле. Аллай чот да бола эди. В общем. Сора алай эте келебиз да, энди тюзюн айтсакъ, ариу кёре элле элде. Бежгенде джашагъанма, Бежгенде ёсгенме, туугъаным да алайдан кетдим бери. Къыйынлыкъ кёрюп да кетмегенме, сау болсунла, бары да сыйлай элле, неме эте элле. Бежгён эди. Бежгён эди. Семенлары бла дегенем, ётюрюк харам эди. Къайдам, муну къарнашлары бла дегенем. Къайсы элденсе сен? Учкуланчылалла была кеслери. Сора алай эте келебиз да, къайдам. Бу гитче эди менден. В общем, къалай накъырда эте кетдим эсе, накъырда эте кетдим да, джюрюк болур эди. Ма былай болдукъ да къалдыкъ. Машалла. Ненча сабий ёсдюрдюгюз? Беш сабий ёсдюрдюк, бешисинде да высшее образование алды. Машалла. Беш къыз. Машалла. Беш къыз. Беш къыз. Джокъду джаш. А туудукълада барды джаш? Джокъ, бардыла джашла. Ту, машалла. Шурумби, алты джашым барды бусагъатда. Ту, машалла, ту, машалла, андан да кёп болсун. Ту, машалла. Шурумби, энди бир аз, неме, не айтыргъа дейме. Не ишлегенсе ма бу колхоз, къалай колхозну аты, ма бу Джангы элде? Колхозну аты къалай эди? Не ишлегенсе, юйюрюнгю Къаллай турмушда, къаллай ёсген? Кел, сторожевойдан башлаб айтайым. Айт. Ол бошалыб къалгъанды. Бошалыб къалыпды плёнкасы. Бошалгъанмы? Огъай, бошалмагъан, но къысхаракъчыкъ айт да. Былайгъа уа 1974-чю джыл кёчюб келгенме. Келгеним бла завферма болуб ишлегенме. Завферма. Не затха? Къалай малгъа? Дойный гуртха. Дойный гуртха. Дойный гуртха завферма. 74-й? 74-й год. Сора? Да андан 82-й годха деричинге завфермалай турдум. 82-чи джыл Буртенов Азрет-Али Хусейнович деб бар эди, первый секретарь, келиб, ферманы болумун кёрдю да, къоймайын мени управляющий этди. Ма бу колхозгъа. Ма бу совхозгъа. Колхоз, совхозму эди? Верхнекубанский эди. Аты Верхнекубанский, не? Мен келгенли Верхнекубанский. Бу джангы эл Верхнекубанский совхоз деб айтылгъан, не? А элни аты уа къалай эди ол сагъатда? Новый Карачай. Новый Карачай, не? Сора? Верхнекубанский юч эл кире эди. Анга Ташкёпюр, Хумара, Акъ-Къала. Ол колхозгъа не? Совхоз. Совхозгъа. Совхозгъа Ташкёпюр, Хумара, Акъ-Къала, совместное хозяйство, юч эл. Хумара первое отделение эди. Ташкёпюр второе отделение эди. Биз третье отделение эди. Къалай, вот, къалай тарихди ол билирча, машалла. Сора аны бла, в общем, келген джылымда, 20 мартда 74-й годда алгъанма ферманы. Ёжикни алыб келиб берген эдиле. Не этди ёжик? Ёжик отстающий ферма. Отстающий ферма. Керти кепини. Огъай, суратын ал сен. Байракъчыкъдан. Отстающий ферма. Акъырынчыкъ джюрюйдю деб. Огъай. Бу ферма или ким? Ферма, ферма. Ол мен алгъан фермагъа. Мен ала турама ферманы 20 мартда. 20 мартда ала да кирпини келтириб берелле меннге. Тоба, тоба, багъалы джамагъат, кирпини келтиргенле. Аны айыбха санаб, сындырыб, сыныкъдырыу болуб. Аны бла бу да чыгъады фермагъа. Мен да ишлеб башлайма. Дояркачыкъмы болгъанса? Бу доярка болуб чыкъгъан эди. Машалла, анам да ишлеген доярка болуб. Бу апрелде чыкъды, 1 апрелде. Мен 10 кюнден мен киргенден сора. Вот. Майгъа, 2 майгъа, собраниягъа, в общем, майда собрание этелле да, неме деб, итог подводить этиб. Первый местогъа чыкъгъан эдик. Ма андан башлаб, 82-й годда, 2 февралгъа дери ичинде. Джылда де. Бу ферма первый местолай тургъан эди. Машалла, машалла. Аны бла, значит, мен управляющийге кетдим, бу завфермалай къалды. Ким завферма болгъан? Бу. Сен завферма болуб ишлегенсе? Хоу, хоу. Мени орнума... Тиширыу завферма биринчи кере турама, багъалы джамагъат. Тю, машалла, эгечим, джигит эгечим. Газетге немеге чыкъды. Энди Буртенов къоймагъан эди ансы, муну да юйге алыб кетер планым болгъан эди, къоймайын, навязывать этиб берген эди. Ну, мен да фермада кёб турмай, джокълагъанлай тура эдим. И отделениеде тура эдим. Машалла, къалай бир турдунг завферма болуб? 6 джыл ишледим. Не? Ой, ненча джыл турдунг? 8 джыл ишледим. 8 джыл завферма болуб. Дояркалыкъ да эте эди, завфермалыкъ да эте эди, эки орден да алгъанды. Аны бла, значит, айтырыкъма, аны бла, значит, 13 джылны мен управляющий болуб турдум. Бу да ауругъанында чыкъды, конечно. Ну, эки орденнге да ие болгъан эди. Орден Трудового Красного Знамени и орден Дружбы народов. Машалла, машалла, эгечим. Вот. Аны бла, значит, 1993-чю джылгъа дери ичинде мен управляющий болуб турдум. Машалла. 13 джылны башын кёрдюм. Аны ичинде не оюнла бла, не тепсеу бла, не ойнау бла, не да план толтырыу бла. Ма ол юч отделенияны ичинде первый место менде эди. Тю, машалла. Алгъышлайма. Тю, машалла. Машокда да джети кере чабыб, джети кере озгъанма. Машокда къалай ичине кирип? Играла эте эди ол заманда. Управляющийлени чапдырабыз деб. Управляющийлени чапдыралла. Ма бусагъатда. Эришиу, эришиуге. Мени бла чабарыкъ управляющий табылмагъанда, последний партком бла чапхан эдим. Неме, Эркенов деб партком чыкъгъан. Исмаил. Исмаил. В общем, мени балагъым быллай бир алгъа кирген эди андан да. Ол джаш эди, мен къарт эдим. Кеси да, Къаланы киеую, не? Кеси да мени киеуюм да. Домалайны немеси, къызындан туугъан. Машалла. Къалай сейир. Андан сора Ол 93-й годда, апрельни 5-инде, энди пенсиягъа да кетгенем, андан алгъа кетгенем биз. Пенсиягъа, пенсия тургъанлай да ишлеп тура эдим. Сора не да болсун, сол юйюм деп тая тербейме да, юйге келеме. Юйге келгеним бла Магомедов Дадык деп бар эди. Бизде мында, неме, врач, мал врач. Келип къадалып къалады да къоймайын, ма бу ишге алып чыкъгъан эди. Къаллай ишге? Фельдшер. Ветврач. Ветврач болуп, не? Ветфельдшер. Аллах. А сени билиминг бармы эди ол иш бла? Барды, хо. Техникум бошагъанма. Къайда бошагъанынг ол? Первомайский техникум. Первомайскийде. Машалла. Зоотехник да, веттехникге да бошагъанма. Зоотехник и веттехник. Ол веттехник болуп окъуй келдим да. Дипломунг. Хо, сора переводиться этгенем. А экзаменни бергенме, зоотехник, веттехник деп. Машалла. Вот. Энди андан бери бюгюн да ишлеп турама. Бюгюн да ишлейсе элде. Машалла. Мындан алда бир 4-5 джылда ишден кетгенем. Ма бу ишимден да. Бу последний ишимден. Орнума адам тапмалла, нёгерлерим. Потому что ачха аз тёлейле. 6500 тёлейле. 6500-гъа юйдеги асырагъан келмейди. Сора тиледи, ма кесибизни тамадабыз Шидаков, неме, Иссан джашы. Кишибатыр. Биз сени энди таугъа этмейбиз, биз сени элге да айландырмайбыз. Машинасын алып келген болса, келсе, бир къол этерсе малына. Сен былайын ачып, биз келтиргенни къой, ары тюшюрюп тур, биз адам тапмайбыз дегенди да. Энди андан бери да ма аптеканы. Аптеканы тутаса, не? Аптека тюл, бу пунктдабыз да. Пункт. Биз участковый ветлечебница бизники. Имени Голополосовой. Голополосова деп бизде къатын ишлеген. Бизни... Къайда ишлеген Голополосова? Элде. Элде. А не, Акъ-Къалада? А, ол Къазахстандан келген, а ол Къазахстандан келген. Сейиртан да бир ким болгъанды? Ким? Ол Голополосова ким болгъан? Голополосованы Гурджиев кесини заманында, облисполком заманында разнарядка бла алып келгенди Карачаевский областха, главный. Къайдан алып келген? Новочеркесскеден. Ол кеси родом Новочеркасскийден? Новочеркесскийден, институтну бошагъанында. Черкасскийде? Новочеркасский, в общем, андан. Анда институтну бошагъанында разнарядка этгенди. Ол областха, сен бу область. Ол заманда разнарядка бла тюшгенди. Немеге, Гурджиевге. Ол аны бла къарачайлы мында областда болгъан, районда болгъан, ол тура берген. Ол эрге да бармай къалгъан, харип ол къатын, ол къыз. Голополосова Евгения Михайловна. Сора аны бла биз кетгеникде да, в общем, Карачаевскеде ишлеген, мында да ишлеген, былай къала-къала тургъан. Биз келгеникде да ма мында доктор болуп тура эди. Ол Магомедов Дадык деген болмаса, аны бла бирге чыдап ишлеген адам да болмагъанды. Магомедов Дадык 45 джылны биргесине ишлегенди. Аны бла сора къатын ёлдю, къарт да болуп. Магомедов Дадык, ол районну башчылары бары джыйылып, мен да, барыбыз да бастырдыкъ первый шахтада. И аны атын атагъанла бизни участогубузгъа. Да кетгенди. Къалай сыйды ол, къарачайлыланы сакълап тургъан. 50 с лишним лет, да? Кеси ленинградский къыз. Ленинграддады ата-бабасы. Ну, аладан эртде айырылгъан, ол баланы да джокъламагъан, муну да джокъламагъанла. Вот, в общем, бу къарачайлыла бла къалгъан. Бек сейир, бек сейир. Ну, как ветврач бек аламат билим болгъан. Аллах, Аллах, Аллах. Ха, бир джангыз тауукъгъа къол этилмей къалса, юйюнгден кетерик тюл эди. Эй, хозяин, открой! Таягъы бла келип, болатан къалды. Тауукълагъа да уколму этеди? Тауукълагъа да, маллагъа да, бир джангыз малны чыгъындырмагъан эди. Энди ол малай, Конфетле ашата эди итни атына. Ол малай къурап кетгенди да, Магомедов Дадык да, ма ол къурагъанны бузмагъанлай, малай ишлеп кетди. Аллах джаннет этсин. Чыртдан да айтханындан къайтмай эди. И бизни ма биз элде, ма мен ишлегенли, 26 джыл толуп, 7-чи джылым бара турады. Меннге дери да, ма мен ишлегенли да, уллу ауруудан ауруп бир мал ёлмегенди. Аллахха шукурла. Аллахха шукурла. Общий стажым да мени 64 года болады, 5 лет болады. Ма аллай бир стажым да бар. Неме? Машалла. Хаджи, ненча кере хаджиликге баргъанса, Шурунбий? Бир кере баргъанма. Къайсы джылынгда? 2007-чи джыл баргъан эм. Къалай эди ол хаджиликге баргъанынг? Эсинге тюшемиди? Эсиме тюшеди, бек аламат эди, бек иги эди. Бизни хаджиликге элтген Гатчилени Казим. Ол тёгерегибизге айланып, былай бирибизни тас да этмей, бирибизни джокъ да этмей, ма былай джан аурутуп, баргъан джерлерибизни хапарын да айтып, элтген да этип, келтирген да этди, Аллах разысы болсун. Тасдан бола элле анда? Да, анда джашып кете элле адамла. Бир чакъ кёпдю да миллет, сора. Эсингде не къалгъанды ол хаджиликге баргъанынгдан? Да, эсимде ол кёп зат къалгъанды. Только къайсын айтып, къайсын къояйым. Эм сейирлик затын бир айт. Да эм сейирлик заты уа, немени аякъ ызларын кёрдюк, Ибрахимни, ташдан ма былай. Ол Ибрахим пайгъамбарны аякъ ызларын кёрдюк. Ма тюз Мекке немени, межгитни аллында, Меккени аллында. Къайдам, андан сора да кёп затла сейирлик кёрдюк, адам аууз бла айтырча тюл эди. В общем, адам айтханча алай къыйынлыкъ джокъ эди. Кесинг эслесенг, тепленнген да этмей эдинг. Бары да иги эди, в общем. Машалла, машалла. Къайтдыкъ, Аллахны буйругъу бла болур эди. Земзем сууну кёрдюк, земзем сууну ичдик. Бери да келтирген эм, хоншугъа, тийреге да чачхан эдик. Шурумби хаджи, тогум бошала турады дейди. Сен, ма бу китап... Ма бу китапны чыгъаргъан... Тохта, тохта. Акъ-Къалачыла, белгили акъ-къалачыла, элни махтау джулдузлары. Машалла сизге, акъыл токъмакъларым. Кеслерин аямай ишлегенле, миллетге, адамларына болушханла, джууукъгъа, тенгге, хоншугъа сый бергенле. Машаллах сизге, джашасын Акъ-Къала эл. Амин, Аллах. Аллах саулукъ берсин сизге да, Аллах разы болсун. Сау болугъуз, къыйынсыз болугъуз.